Jokke to jibonanot ekkan dol ham arebe, sekke hiju hiju harap manuj icche gurinei tore bada dibar chesta guribak. Hub salak gurinei tore monobol bhangi dibar chesta guribak. Karon tara no sanne tui jibonanot gom ham gor. Karon tara no sanne tarattun bej tui gom jagat no je. Sigun alsi hinei tara nijeyo guribar no san, ar manje gurileyo bada onei daran. Tara je keu ekjone gom hamot sopol oye sunile, sokke tara monanot hidikken gore tara nijeyo hobor no pan. Ar tara nijo mulloban somoyan nosto gurinei sob somoi babonne hene se manujjor monobolan bhangi di paribak. Karon tara monobolani bhangi dinei tare tani tani tole lame arele tara onek moja pan. Babibar chesta gor bei, tui hoito onek porishrom goroj, hintu sigon sigon badagani to jibonan poriborton obar somoy bada onei darar. Siyani hoito tui buji no paror. Oti abegi onei harore to hai hure no tanit. To bibekkan hamot lagenei manuj sinibar chesta gor age. Manuj jare hos pai, thik ta dokken gurinei hos pana manuchchure ta doge doge sajebar chesta gore. Sene to mohamulloban hos pana jagagan dibar age gome dale bujibar chesta guri. Manuccho to hos pana pebar joggo age na nei ekka babi se. Ekkan hoda, to muo hoda hub mulloban oi pare, to sritiya, to obiggota onek mulloban oi pare. Sene tore jara tinan jinijore mullo di janibak, taralloi ei tinan jinis bagabagi guribar chesta guri. Noi ekdin andarot bujinei luge luge sogo pani pele pebe. Manujor sob saite boro boro somossagani moddo ekkan somossa olode manuj tare hos pan jibina nahi hos pana di no jane. Nijo abekkani niyontron gorana sik. Abek niyontron guri no parile abekkan jiyot nejebar sai siyot jei pebe. Aro abekkan niyontron guri parile sara jibon sofolotat rastat adi paribi. Amar jibonanit boro bul olode protiniyoto boyannoi baji thana. Ar se bulani karone amar jibonot onek guruttopurno somoyo sujog ajei. Sene ami hajar bar chesta gurileyo pere no pari. Senettai boyanore dur guribar chesta goro.